ilitum angbong, ilitum akhei amonit si dak ta thidunlelo. Bidya Sing Lekthe pu ning dopet lang ke dei. Do, do. Hala ta border alam pen lo, kalima kalang. Dei, hadak ta, komane aphan sakuri pilo, komane aphan tangka sapso pilo, pangsamri. Dei, te hapunat ke na tangka pikoklo. Hapunat ke pilo ingsamrilo ma non. Border thirklonglo ma Umkermi kedai ke, Mukroh kedai ke, thirklongkle. Hadak jongsi thirklonglo pusonte pini, dei parni si het jong. Tapat along border alam pen ke apran damjokloji apotlo. Lapen ke laso tangka hala Meghalaya asor aphan, nangtum aphan lakh kep nangpipo amat border along nangpasiksak ri non pu kroiji ma latum. Dei, council kachari atum aphan amahang si varthuji abang laso tangka ke. Lasi border alam abang ke ilitum a party pen abang ke central pen sitame lake kachingvaipon aphong aphong lo lapen ke sodak pen chesongpo pusi nangthan ning nangpathelo. Lapen ke adunthu dolang. Oh. La number hini abang ke APHLC constituency tin ansose non ta ingtanglo, dei, ingtangpik apotsi elongvet ta meeting nangbi maret lo ke. Dei, ha Langmepi ason ke batai pho bak do thoi meeting ibi. BJP atum. Isi a PS along, PS meeting pu. Isi a PS along konsi dopo bang 1000, kalte bang 1200 bak si doji. Dei, anta hadak ke join aphong aphong le, ephong phong ke join si 5000 puji. Are kosonsi isi PS along ke bang 5000 ke jangpo. Bang sorkar atum masi kroikre lake. Bang 1000 kalte bang 1200 henlo. Isi a PS along ke thapji ke. Lasi hadak ta chobai pu thekdaklo ke dei. Oh, lapen ke Phelangpi along. Chinilo, Phelangpi along kepangtang atum dopik pu, Phelangpi along ta APHLC avedetlo, ante non ke APHLC atum avedetlo ma. Ave pinangpo ke ante BJP atum ningje ke dei. Aningje ateng pulo tangte. Seta dolang. Mei meeting along abang ke nangchetongdun pet thekthe tahai lo mene. Setame kachesonglo pulo tangte nelitum methang arong aphan chero-ret aphan kali along. Nelitum arong aphan chero-ret ma arong kaprek aphan ke chesongse pin laso aphan kali hedi. Muthe jasemet pet nelitum Phelangpi aphan abang nongno nangjopiklo. Dei ave pinlo pu. Setame dove tanglo theklongre. Adon tin le dam ta APHLC aphan sorsa undelo. Lapen ke nelitum amei along adon tin abangphutin abangphitin nangdun thai pu neli, nangdun thai nangji pu nelitum puthi pune lapen ke ba nangdunde setame nangkroikre pu nelitum pune athema. Dei nelitum angthek chelong abang ke. Nelitum rat asai le klem unde sam nelitum aphan rong pen nangpatintedetlo ke. Lata isi nangkerapdunlo. Dei, isi hirjumelo lata, isi jakonglo. Oh, latum ta bang rat asai si klemlo apot, pati nangnelo popo. Oh, nangbirta, nangbirta te. Oh, paklem nang. Anuttin amat keklem un-elo setame keklem atum aphan abang ke pasiksakdun nangnelo pu. Pensi nelitum aphan nangpasiksak, nangpasiksak un-e nelitum aphan. Klem un pu. Lasi lata APHLC aphan kekroi angtheklo. Dei, lasi Phelangpi la aphan abang ke ning bi nangnelo. Oh, lapen ke constituency tin alam si ilitum chethanlo mati dei. Non abang ke kepangtangji pulo tangte ilitum anuttin ta arpu che-en nangpo. Oh. Ne inut vanglo. Ne inut kevang along. Nephi bang 50 nangpadunji. Dei. Pulo tangte kosonlo. Matha chokchokche dei ilitum. Ilitum than nangne, than sere le dai nangpo. Chingki sere le dai nangpo. Tovar dam ta puchetong pondik pu ke nangdunde nangkroikrelo ke mati dei. Oh, lasi kachingki chethan abang ke ahok alam kethan abang ilitum sere le dai nangpo. Oh, ilitum akemang. Dei, ilitum labangso party along keklem ke anuttin ta komatne amonit chingki mesen pu ajoine kali. Dei, khei apharman, longri apharman APHLC atum ke arjap thip pu ajoine si anuttin ta apor pen tangka isi, sika isi hini bet seme nangchipidunbom. Oh. Lasi lata lalo lapen ke eson abang ke ilitum dak malom apu alam mangli sitame asapso la tovarpi pen asapso pa arlo damchetlo pulo tangte hala BLO atum ta kepangkre ajok. Dei, an an arta ke-ong tame vote kejok longle atum dopik lang. Dei, lasi halahai sitame CC lapen ke PS atum chepatirpi si birta dam nangpo lapen ke joike pen, akejoi pen, anam hanghepin pen ilitum amen kethapji abang ta ilitum klempon nangpo. Pen klem ta klembomlo, sitame dolang ilitum. Lalo APHLC pine abang ke lapen ke ilitum un-an abang ke klemdam rapet angbong ilitum ajat le ning bi sitame hong patette aphrang ilitum methang hem isi amonit angbong si chingki chingvai si chepetep si ilitum a-problem abang solve nangji. Ilitum pine mathai, amu ke isi alam lo nangchetong loklo, amat bang kopi tong kedam ketong lone, mate nangtheklongledetlo ne, kopi lone di, ingki kedetpo, o non ke APHLC leader pu amat nangki ke nanglangle pu tahai di. O, lasi komat ma kamatha abang ke labang arjudakpo, halason nani nangliphan neli nanghangdun ti. Pute chethan daklo nangte reply pu ke di, kopi pusi kethak un-edet ma. Lasi ilitum ajat ta di ingsamjin pen chetokprok chetokprok nangji. O, lalo. Lapen ke purthimi akemang tho yo. Binong ke la purthimi akemang pu ya di, amen la phak nangji BJP atum. Purthimi akemang lake BJP akemang pu nangji. Athe hadak purthimi akemang pu along ke di, lake isi patta, joike pen di, patta keselampi ke mati. Lasi hadak ke nang Karbi ma, nang tribal ma pule hadak kachilir kali. Nang BJP kalima kalang ma pusi arju paprangji di. Kalima kalang. Lasi lake purthimi akemang kalilo lake. BJP akemang lo. Si BJP akemang pulo tangte lake mota ilitum Arleng atum mate tribal atum chingthur nangji puke mathathelo. Athema BJP puke dak Karbi Anglong le mahang the kali. Di. Oh, lapen ke non charibom atum. IMAC tin, IM tin, CM ta hadak BJP amahang apatheklong ke asap ta kacherapdun lok pu lapu ave. Apotsi hadak ke bang India angkangpi apharman si bang mathapo. Hadak Karbi atum lason siksak dakji, lason klemlote, lapen ke hadak Karbi atum lasonsi akemang pu ke latum ke chethan thelo, Karbi done avene pu-an latum ke. Lasi la purthimi akemang tame ilitum anuttin ta non chinilo apot, abangphutin abangphitin tame thandam nangji. Non mei along ilitum chingki chethanlo, amat ha hem lerok abang ke mekjang joi, penap adap thurplut mane aphan chetong ta thanthe pulo tangte lake beo chinilo. Ilitum ajakong ke kethan henlo, ilitum kachechok kachetheng kali. Bithung along BJP agunda atum ason ke cheplangple di. Kalima kala. Lasi hala ta Arleng hijan ta kachinghon ave, kachijinso ave pu angthek lo ke di. Bithung along ke gunda do-an ke Karbi atum saidelo. Karbi atum saidelo. Kechok ta Karbi aphansi chokji. Pulote la ta Karbi aphan kachinghon he angthek lo ke mati di. Kalang, kalang. Oh, angthek lo. Lasi la ta ilitum lake akhelo alam chethan damjoklo, la ta isi angthek lo, ilitum nangchinghon he puke lake bang ha angsong pensi bang order nangpi. Oh, BJP atum akemang ke lapulo de ho. Kechengsi nang lamsam pen than amo. Di, lamsam pen kroikre pulo tangte tangka pen bai dammo. Tangka pen kroikre pu de pajutsi ke jakong pen. Ther habo. Theng chogo. Nang kroikre pu de jail thapnon. Di, lalo ke mati. Dak Phelangpi pen ke non jail kejangje ke lapu la Kopili president cholo yo. Oh, jang dak prang pulo ta. Oh, bangkethom jang-etlo. Di, bangkethom jang-etlo. Lasi latum abidi lo. Non keklemji ason avelo latum. Lasi lapen ke la ta isi dolang yo. 215 di, bang 215 atum aphan appointment kipi. De, Karbi Anglong apharman. Karbi Anglong apharman si bang 215 kipi lake mepiklo di. Lapu lam chethan pripik ke di, ning arong meme di. Sitame bang 215 atum komat akhai lo. Inutvet ilitum elongdun. Oh, Karbi amonit ke di Ingti pu di, Ingti sangho pu di. Oh, Ingti sangho inutvet kelongdun. Oh, ilitum aphan nangkanghon pu angthek lo ma? Mane kopi angthek lo nangtum putha to? Nangkanghon angthek ma nangtum ingsamri ke lo. Di, ilitum aphan nangkelang plot, nangkachenek hektik, ilitum aphan nang-arju dorde, inutvet. Ilitum Karbi atum LP teacher keklem un ajakong avedetlo ma ilitum? Dopik ke mati di. Oh, BA, MA ke pass atum koichoi ho. Matric, higher secondary ke helopik alam lo. Di, Setame Karbi atum ke thekthe rere nahok ta lele pu matha nanglang plotsi bang amut bang 200 ra bang 15 akengsang atum aphan voreng avarsai pidet. Pulotangte chethan amlo ilitum Karbi atum hedi ningtong kedingpik ma mate ningtong kethikthe ma lo ho. Tovar henopik ta chesongse dojoi. Ha border along ta ilitum akhei atum apran damjui ta arnisi ni chesongpo ingsamri kachesong nang APHLC atum. Di? Oh, komatne ha konane, kopine adem ketengji pu along ta APHLC atum chesong ni. Abinong ke song do-an pressure group pu atum ke pressure si pinang aning pangsam ning group atum kalilo. Oh, osar damat di CM along dam osar. Ha border along eti ho. Ilitum amonit apran damjuilo. Ma kopilo pu ke cheplang plelo lapu ke. Kachesong nang itum ke di. Oh, lasi pudamlo pen hedi ajat asai ilitum si klem nang ya. Political party atum ke klem nangne asai ilitum klem nang-etlo, athema ilitum ke, ilitum akhei atum kesung chechak un-e ke mati, nangtum chechak unji ma. So kachechak un-e si pini ta di, methang asai dokok tame nangpalidunlo ke mati. Dak komatne nangtum aphan bhara nangpilong ma, neli nangpilong ma, nangpilong leke nangtum methang si vang di. Oh. Lasi, ilitum along neli apor cho-endun-elo, nelitum ke hem methang rong methang lo apot neli lam kethan abang la-an piding-elo, neli APHLC ansose ajakong kepatheji lapen achethe padingji aphan neli si slogan hang pensi neli tonikokpo, APHLC long live, long live. Dei, dei, kardom.